¿Conoces la historia del gato naranja adoptado por capibaras? Oyen es un gato bebé que desde pequeño encontró una familia dentro de los capibaras. Se cree que Oyen perdió a su mamá desde temprana edad y encontró dentro del hábitat de los capibaras una nueva familia con quien convivir. Asimismo, los capibaras lo recibieron con mucho gusto e inclusive se notan cómodos ante la presencia de Oyen. El zoológico de Malasia ha convertido a Oyen en un miembro oficial del hábitat de los capibaras, en el cual inclusive ya se le dieron su propia insignia. Si quieres conocer más de Oyen y su familia, puedes encontrarlos en su cuenta de Instagram.